ko'alia malu haree-na'in Tatoli atuál, hanesan ita hatene governu sentrál iha esforsu maka'as oinsá desentraliza podér tun mai kraik ne'ebé bele eziste governu lokál, nune'e bele jere rasik rekursu sira iha munisípiu. Tanba ne'e ohin hala'o avaliasaun kondisaun mínima iha munisípiu Ainaro, iha rekomendasaun rua ida husi governu sentrál ba munisípiu Ainaro. Tanba ne'e atu hatene di'ak oinsá rekomendasaun sira-ne'e hadi'a ba futuru, Ainaro bele sai hanesan governu bele jere rasik nia rekursu sira, rekursu naturais, tantu rekursu umanu ne'ebé prezidente autoridade munisipál ohin aprezenta, ami sei dada lia ho prezidente autoridade munisípiu Ainaro nian. Tuir di'ak, prezidente. Oke, di'ak. Rekomendasaun governu sentrál ba Ainaro, hadi'a ba futuru, bele implementa. Obrigada barak. Ohin rekomendasaun husi nasionál, liuliu husi Ministériu Administrasaun Estatál, halai liu ba iha kapasidade rekursus umanus autoridade munisípiu nian hodi oferese servisu ne'ebé mak di'ak. Ita hatene katak depois de atribuisaun 19 servisus mai iha Ainaro, rekere kompeténsia ou kapasidade lideransa munisípiu Ainaro nian hodi ezekuta, ba depois hodi implementa atribuisoens, kompeténsias sira-ne'e. Ita hatene katak ita barak, ita iha limitasoens, ita rekoñese katak ita iha limitasoens, ba liuliu iha profisionalizasaun nian. Entaun, iha ne'e ita buka, ou ita tau iha planu para iha 2026, i tenke iha formasaun ba iha rekursus umanus munisipál nian, para bele iha atu aprofunda sira-nia koñesimentu, sira-nia abilidade, atu nune'e bele oferese servisu ne'ebé mak di'ak, tuir atribuisaun kompeténsia, i depois mós bele responde ba kondisoens reais ne'ebé mak iha munisípiu Ainaro. Ita hatene katak poténsia Ainaro iha, Ainaro iha dezafius. Entaun, oinsá mak atu rezolve dezafius ne'ebé mak Ainaro fó, iha, para depois bele fó benefísiu ne'ebé mak hodi esplora poténsia ne'ebé mak sosioekonómika Ainaro. Ohin prezidente atu hatete kona-ba rekursus naturais, iha área turizmu, selain potensiál, oinsá bele transforma ida-ne'e sai reseita ida ba doméstika, bainhira implementa podér lokál. Sin, depois de ha'u iha 2024, ha'u mai hetan nomeasaun, depois mai hanesan prezidente autoridade munisípiu Ainaro. Primeiru mak ne'e ita haree poténsia Ainaro saida mak bele oferese kampu de traballu ba ita-nia joven sira. Ita ema iha fatin-fatin sempre kestiona katak kampu de traballu, kampu de traballu. Maibé poténsia iha, oinsá mak ita atu dezenvolve, ita atu kria kondisoens para depois ita fó, hatete ba ita-nia joven sira katak oportunidade mak ne'ebá, oinsá mak ita-boot sira atu. Ida-ne'e maka papél ami-nian, iha 2024 ita halo investimentu iha turizmu komunitáriu, 2025 ita halo investimentu iha turizmu komunitáriu, 2026 kontinua ita tau orsamentu para atu dezenvolve sítius turístikus ne'ebé mak atrativu, hanesan ohin iha dezeñu ne'ebá ne'e ami tau figura Trokomali, i atrativu tebes. Maibé ita-boot sira kona-ba ne'ebá ne'e falta de kondisoens. Entaun, oinsá mak ita kria kondisaun para atu bele atrai ema ne'ebá, ema ne'e mai para nia bele sente konfortavel atu apresia beleza ida-ne'ebé. Ke mensajen ita-nian ba Ainaroan tomak, entaun, primeiru-ministru dehan katak Ainaroan tenke serve Ainaro, ida di'ak. Ha'u hakarak hato'o ba Ainaroan sira hotu, tau diferensa sira hotu, ita hotu-hotu haree ba futuru. Kuandu ita unidus, Ainaro ita bele dezenvolve. Tanba ne'e mak ha'u husu ba matenek-oan sira, Ainaroan sira. Hakat mai, ita-boot sira la hola parte iha implementasaun, maibé ita-boot sira-nia opiniaun, ita-boot sira-nia rekomendasaun validozu tebetebes atu hodi Ainaro.